Tifawt 22. Isawel dax Yasuɛ s lemɛani, yini-asen: Tageldit n igenna tga zund yan ugellid isker tameɣra i yiws. Yazen ixeddamen-nnes ad d-ɣren i willi t-yawɛraḍnin, imma ntni ur rin ad d-ackin s tmeɣra. Yazen ilma kra n ixeddamen yaḍni, yuṣṣa-ten ad inin i willi t-yawɛraḍnin: Ha tiremt tujad, ɣersex i imugayen wala igayzen ḍninin, yujad kullu, ackat-d s tmeɣra. Imma ntni rẓemn i yixef-nsen, ur d-uckin. Iddu kra s igran-nnes, iddu kra s twuri-nnes, nekren wiyaḍ, amẓen ixeddamen-an, srfufen-ten, nɣen-ten. Iṭeyyer-as i ugellid bahra, yazen imexzniyen-nnes, ihelk imenɣan-an, ijder tamdint-nsen. Yini ilma i ixeddamen-nnes: Tameɣra tujad, walaynni ur testahllan ɣwilli mi ɛerḍex. Zaydat ɣilad s iswak, tɛerḍem i kullu wanna tufam, tawim-ten-d s tmeɣra. Ɣakudan ffuɣen ixeddamen-nnes s teswak, smunen-d kullu ma nnufan. Gn iyit wid xcnnin iɣ d wid cwanin, aylliɣ tɛemmer tgemmi n tmeɣra s inebgiwen. Ikka ma ikka, ikcem ugellid a ismaqel ayt tmeɣra. S nni iẓra yan urgaz ɣ grat-sen ur ilsi timelsit n tmeɣra. Iseqsa-t ugellid: Waggu dar-nneɣ, mamnk ad i tkecmt s ɣid bla timelsit n tmeɣra? Imma netta ɣir ifessa. Yini ugellid i ixeddamen-nnes: Krfat-t zɣ ifassen wala iḍarren, tluḥem-t-in ɣ tillas aggugnin. Ɣinna ɣ rad allan ar ttgẓaẓn uxṣan-nsen. Hann iggut ma mi iɛreḍ Ṛebbi, idrus ma iẓli ad gn wins. Ddun ilma Ifarisiyen ar ttemcawarn f mamnk a rad smuttlen Yasuɛ f wawal-nnes. Aznen-d dars kra n medden-nsen d kra n imeddukkal n ugellid Hirudus, inin-as: Way amselmd, nessen is d lḥeqq ayd ttinit, ar tesselmadt aɣaras n Ṛebbi ɣmklli iga. Ur a teskart f mad swingimn medden, acku ur a ttemnadt udmawen n medden. Imma ɣilad ma ra tinit? Is iḥella a nakka ḍḍabit i Qiṣer niɣ d uhu? Imma Yasuɛ issen tanewwact lli gisn illan. Yini-asen: Wayd bu sin udmawen, max a yi-ttarem? Arayt-iyi-d yan uqariḍ n ḍḍabit. Fkn-as-d yan uqariḍ. Yini-asen: Win mit a iga udm-ad d ism-ad gis illan? Inin-as: Win Qayṣer. Irar-asen Yasuɛ: Fkat i Qayṣer ma igan win Qayṣer, tefkem i Ṛebbi ma igan win Ṛebbi. Lliɣ sfelden i mayad, ar gis tteɛjaben, ddun flen-t. Ackin-d dars ɣassan kra n medden n lmedheb n Iṣaduqiyen. Ntni ar ttinin is ur rad d-inker yan zɣ lmut. Seqsan Yasuɛ, inin-as: Way amselmd, inna Musa iɣ immut kra n yan, ifel-d tamɣart-nnes bla tarwa, illa f gmas n urgaz-an a stt-itahel ad dids issenker tarwa, f isem n gmas lli immuten. Llan darnx sa n aytmatn. Yiwi umezwaru tamɣart, immet bla tarwa, ifel tamɣart-nnes i gmas. Immet wis sin bla tarwa ula netta d wis kraḍ. Aylliɣ ttiwin kullutn ssa, ur d-firn tarwa. Ɣis iggra temmet temɣart. Ini-aɣ ɣilad, ɣ tnekra lliɣ rad d-nkren kullutn, tamɣart n manwa ɣ sa-yad a ra teg? Hati tekka tin tga tamɣart-nsen kullutn. Isawel Yasuɛ yini-asen: Ɣayad af tejlam, acku ur tessinem arrat n Ṛebbi, wala tessnem taẓeddart n Ṛebbi. Ɣakud lliɣ rad d-nkren, ur a ttahalen, wala da ttahalent, walaynni zund lmalayka n igenna a rad gn. Imma tanekra n willi mmutnin, is ur teɣrim ma fell-as inna Ṛebbi? Inna: Nekki gix Ṛebbi n Ibrahim, gix Ṛebbi n Isḥaq, gix Ṛebbi n Yeɛqub. Awal-an imla-yax is ddren nitni ɣ lgeddam n Ṛebbi, waxxa mmuten. Lliɣ sfelden medden-an ggutnin i mayd inna Yasuɛ, tɛejben ɣ ulemmud-nnes. Munen-d fell-as Ifarisiyen ɣ lliɣ sfelden f mamnk a isfessa Iṣaduqiyen. Inker yan umselmd n ccṛeɛ zɣ gisen, yiri a yarem Yasuɛ ɣ wawal-nnes. Iseqsa-t: Way amselmd, Ma n luṣit kullu ihiyyan ɣ ccṛɛ n Ṛebbi? Isawl Yasuɛ yini-as: Ad tirit Ṛebbi Sidi-k zɣ ttmi n ixf-nk, d ttmi n wul-nk, d ttmi n lɛaql-nk. Xtad a igan luṣit imqqurn ihiyyan. Trwast tis snat: Ad tirit aḍjar-nk zund ixf-nk. Snat luṣiyat-ad a igan lsas n kullu ma illan ɣ ccṛɛ d warratn n lanbiya. Ɣakudan sul dars qaman Ifarrisin, isqsa-tn Yasuɛ: Ma ttinim kunni f walli igan Lmasiḥ? Tasut n mi a zɣ ra ig? Inin-as: Zɣ tasut n ugellid Dawd. Irar-asn Yasuɛ: Imma Dawd, lliɣ t-igud Ṛṛuḥ Lqudus a isawl f Lmasiḥ, ig-t Sidi-s. Inna ha Sidi Ṛebbi inna i Sidi: Skkiws f ufasi-inu ar gɣ inuwwacn-nk ɣ ddu iḍarn-nk. Ha Dawd s ixf-ns ibdr ɣ walli igan Lmasiḥ, ig-t Sidi-s. Mamnk a ra ig ɣir yan zɣ tasut-ns? Ur iẓḍar yan ad as-d-irar awal, zɣ ɣassan ur sul izɛam yan ad t-isqsa.